Ago, nɔ gbenye magblɔ ŋutinya kpui aɖe na wò. Ke nye ŋutinya eye ale. Gbe ɖeka agbledela aɖe wu eƒe nyi ɖeka si ne le esi eye wòdɔ via nyɔnuvi be wòayi aɖaɖe alo akpe yewoƒe aƒelikawo vɛ be woava ɖu nu kple yewo. Ke esime nyɔ evia yi la, edo ɣli hegblɔ be, "Mixɔ nam loo, mixɔ na mí loo, míaƒe aƒe le dzo dzi, edzo dze aƒe na mí eye wòdo ɣli be woakpe ɖe ye ŋu. Dzɔgbevɔ̃etɔa, aƒelika yawo gbɔ efofoa doe ɖoa, wo dometɔ aɖeke medo ɖe enu o. Ke ame siwo nedo la, wonye ame manyamanyawo, ame yiwo ke ɖevia medze si o eye wòkplɔ wo yi ɖe aƒea me hegblɔ na wo be, edzo medze míaƒe aƒe o, ke boŋ fofonye le didim be yeado dzidzɔ ɖe míaƒe aƒelikawo ŋu eye wòdɔm be mava kpe wo vɛ. Ke medi be makpɔ ɖa be míaƒe aƒelikawo lɔ̃ míaƒe nya gbɔ alo womelɔ̃ mí mɔ hã. Eya tae medo ɣli be dzo dze aƒe na mí. Le nuɖuɖu vɔ megbe la, ɖevia fofoa yɔ ɖevia eye wògblɔ nɛ be, vinye, nane wɔ nuku nam. Mede dzesi be míaƒe aƒelika yiwo katã neva wonye ame yiwo ke nyemedze si o. Ke ame yiwo medze sia womeva o. Aleke wòdzɔe? Eye ɖevia kɔ alɔgbɔnu vie eye wògblɔ nɛ be tɔnye, eyi me yi agboa dzia, medo ɣli be ne woxɔ na mí. Edzo dze aƒe na mí eye ame siwo nedo ɖe nunye la, woe nye ame siwo mekplɔ kɔ va nuɖuƒee. Esia nye nye ŋutinya kpui sia ƒe nuwuƒe. Nu ka medi be magblɔ na wò? Abi gblɔ be ɖe yele avɔkpo dome gake yetsi ama. Menye ame sia ame yi ne ƒo xlã wòa, eyae li kple wò. Menye ame sia ame yi ne le gbɔwòa, eyae li kple wò. Gasakpa ya nyuie. Menye ame sia ame yi ne le gbɔwò, eyae li kple wò. Wò kple ame ɖe miate anɔ aƒe ɖeka me, miate anɔ xɔ ɖeka me gake ame ma menyui dzi na o. Tsitsiawo be xɔmefie tsɔ ame na gbefi. Nu ka medi be nàsrɔ̃ le ŋutinya sia me? Medi be nànyae be agbea me míelea, menye ame yi ŋu nè ŋu ɖom ɖo be nane dzɔ ɖe ye dzi, yege ɖe xaxa ɖe me, ame ma ate ŋu akpe ɖe ye ŋua, eyae gbɔna kpekpe ge ɖe ŋuwò. Zi geɖe la, ame yiwo nekpea ɖe mía ŋua, wonye ame yiwo ke míenya o. Wonye amedzrowo. Woawoe nye ame yiwo ke ne míege ɖe xaxa mea, wokpea ɖe mía ŋu wowu ame yiwo ŋu míeɖoa ŋku ɖo, míeɖoa nu ɖo be woakpe ɖe mía ŋu. Eya ta le agbea mea, nu ɖeka ko medi be nàde dzesi yi awɔe be amegbetɔ ƒe nuwɔna alo ame nyanyɛ ƒe nuwɔna aɖeke mate ɖe dziwòa, nyae be abi be yele avɔkpo dome gake yetsi amama. Eya ta ne wòva dzɔ be eɖo hiahiã me, wòva dzɔ be hiã nekpe ɖe enu, wòva dzɔ be wò aƒelikawo dzim eye amedzrowo sɔŋ ko kpɔm nèlea, nànya be nenema egbea lee ma. Ne ŋutinya sia dzɔ dzi na wòa, like videoa eye nàmee kpakple ame geɖe. Ne mèkplɔm ɖoa, follow. Nenema ke àte ŋu akpɔ.